Sacar Beo, anocht ag leathuair théis 7, Spórt TG4. Lizzie Maguire 's neart spraoi fós le theacht tráthnóna ach ar dtús báire, amharclár Ros na Rún. Tabhair faoi le Gael Linn. Right, right. Oh, buailte amach tríd istigh agus stadaithe. Bhí drochoíche aréir ann. Teastaíonn rud éigin uaim le coicíos a chur orm féin. Is a cup of coffee? Plean a Chonaill, beidh leat sa tseafóid chainte agus líon brandy. Double. Bhfaca tú Donncha ar maidin? Ní fhaca. Ha! Steamáilte arís ag dul amach an doras. Beidh an t-ádh leis gan an sack a fháil má leanann sé ar aghaidh mar sin. Shílfeá go mbeadh ciall aige tar éis an méid a tharla dhó anuraidh. Shílfeá é. Bhí mé ag smaoineamh, ó tharla go mbeidh mé imithe anocht, an mbeidh tú in ann éalú amach ag am lóin ar feadh uair a chloig? Beidh, cén fáth? Bhuel, ba mhaith liom lón deas a réiteach anseo do mo ghrá gheal. Nach ndéanfaidh sí dearmad orm agus mé imithe. Cén deireadh? Rómhaith atá tú dhom. Hey, níl mé ag iarraidh seafóid mar sin a chloisteáil. Is tú grá mo chroí, ok? Hm? Blackmail. Tá pictiúr aige. Den bheirt againn le chéile. Yes, sir, well, cén áit a bhfuair sé iad? Deabhal a fhios a'msa cá bhfuair sé iad. Well, just dún bómán. Tá níos liom sa gcéad áit. Chuir sé brú ar Chaitríona le cur ina luí ar Dheaide gan an site sin a dhíol. Gheall sé, dá ndéanfadh sí é sin, go dtabharfadh sé na pictiúir ar ais di. Ach anois, tá an scríteach ag rá go gcaithfidh sí tuilleadh oibre a dhéanamh dhó. Bhuel, ar ndóigh, cad é a bhí sibh ag súil leis? Faoin ordóg anois aige. Anois. A dí deabhal fhada. Tá do thae agat. Cá mbeadh muigín caife mar sin? Níl an pota réidh agam. So cuir síos ceann. Chonaill, caithfidh mise a bheith ar m'airdeall thuas sa friggin raidió sin má bhíonn an chollach sin Dan thart orm. Éist, tá an caife ar do bhealach go dtí an raidió. Anois gread leat amach as mar agus tá mise isteach drubad le mo bhás féin. Anois, a Pheadair. A dhiabhail a Mháire, cá ar ais arsa sruth, do bheadh tú ag iarraidh go bhfuil mé bás leis an ocras roimh am dinnéir. Ach cé só thrais arsa amadáin? Féadfaidh tú a bhfuil de mhiúslaí sa teach a chinneadh nuair a bheidh sé sin ite agat. Tá tú millte ceart ag Bernie sin le seachtain ag sluaisteáil cholesterol siar do ghob. Thiarna Dia mara raibh muid sách dona go beag nach chuir sí an báis le salmonella muid. A mháthair. Aimsigh gheobhaidh deas ar na Benedictine eggs uair, feictear dom go mb'fhéidir an rud ba bhlasta a chuir mé i mo bhéal ariamh. Benedictine eggs go deimhin. Á muise phleotas frustainte nach bhfuil fhios a'd cá do leigheas ach breathnú. Á, tá sibh ag ithe cheana féin. 'S bhí mise ag iarraidh bricfeasta deas a réiteach dhaoibh ar mo mhaidin deiridh sa teach. Do mhaidin deiridh? Sea. Tá mé ag dul ar ais ag an árasán inniu. Ó, cripes a Bhernie, ní raibh 'fhios a'm go raibh tú ag imeacht chomh sciobtha sin. Bhuel, ní bheadh, dá mbeadh orm fanacht nó go dtabharfadh siad siúd m'eochair ar ais a'm. Bhuel, go raibh mí-iarraidh orb, m'eochair féin! Sin chuir siad Ollie i ndáil léithe. Huh. Ar ndóigh, céard eile a bheifeá ag súil ón bhFergal sin, huh? Bhí deireadh seachtaine uafásach agam. Níor chodail mé néal. Ní mhór dhuit coicís a chur ort féin. Bhí Vince ag tabhairt amach faoi do chuid ragannaí ar maidin. Cad tá mé in ainm is a dhéanamh? An dtuigeann tú cé chomh deacair is atá sé ormsa breathnú ar an mbeirt agaibh le chéile? Agus anois, d'fhéadfadh an scéal ar fad theacht amach ar aon chaoi. B'fhéidir gur fearr dhá dtiocfadh. No! Ná bí ag caint mar sin fiú. Sam, sam, sam. Níl mise in ann aige seo níos mó. Hey, tá sé alright, cuimhneoidh muid. Ní bheidh muid saor uaidh seo go deo. Cuimhneoidh muid ar bhealach eicínt amach as. Cén bealach? Tá muid crochta ceart ag an mbithiúnach. Shíl mise go raibh sé thart. Ach anois, tá sé níos measa ná mar a bhí sé riamh. Bhfuil tú cinnte nach dtig liom thú a mhealladh do do lá saoire a chaitheamh i mo chuideachta? Ba bhreá liom é. Ach gheall mé go Fergal go dtabharfainn cúnamh dó inniu, 's níl mé ag iarraidh ligean síos. Bhuel, tá súil agam go dtuigeann siad san áit sin cé chomh maith is atá tú leo. Agus gan tú ag fáil pínn as. Cad é fá lón? Caithfidh bualadh isteach ag Dad. Tá gráin agam ar an gcaoi a bhfuil daoine ag caitheamh anuas air mar nach ndíolfaidh sé an talamh sin. Ach anois tá mé ag gearán go dona fútsa. Ná bí buartha. Is fiú fanacht leat lá ar bith. Ó, eh, gabh mo leithscéal. Dhéanfainn dearmad ar mo chloigeann amárach go raibh sé ag greamú dhíom. Ó, bhí cineál trua agam do Tara scaití. Ba chóir go mbeadh sí sásta duit. Ach tá sí sásta dhom. Níl ann ach go raibh suim aici i gConall agus, bhuel, ní raibh an oiread sin suime aige inti. Agus anois, sórt, bíonn sí ina gooseberry eadrainn an t-am uilig. B'fhéidir go bhfuil réiteach na faidhbe agamsa. Cén sórt réiteach? Bhuel, níor mhaith liom a rá go fóill, ach tá smaoineamh agam. Rosta a aithint nár leo féin an áit, ar drochbhail a d'fhág siad air. Cad tá mícheart leis? Á, muise, cad eile a déarfá? Bhfuil a fhios agat, bhí sé chomh maith duit a bheith fanta ag an scoil leis an méid cúnamh atá tú ag tabhairt dhom. Bhuel, eh, bhí mé ag iarraidh fiafraí dhot. Meas tú an bhféadfadh mé a dhul ar thuras scoile go Contae an Chláir leis an rang? Turas scoile? Bhí a fhios agam go maith nár tháinig tú abhaile le cúnamh a thabhairt dom. Ó, le do thoil, a Bhernie, beidh sé iontach. Beidh siad ag déanamh eachtraíochtaí agus cúrsa faoin dúlra agus stair na ceantaire agus beidh siad ag dul ag surfáil ar Lahinch. É sin uilig i lá amháin? Bhuel, eh, beidh mé imithe ar feadh beagnach seachtain ach íocfaidh mé féin as, ní bheidh call ar bith agat imní bheith ort faoi sin. Beidh tú imithe feadh beagnach seachtaine? Bhuel, yeah, ach beidh na múinteoirí ann agus chuile shórt. Ó, bhuel, em, ceart go leor. Ach íocfaidh mé féin as. Coinnigh do chuid airgid sa mbanc. Ó, go raibh míle maith agat, Bernie. Ach Lee, níl mé ag iarraidh aon drochscéalta a chloisteáil ar ais. Fút féin agus Ollie atá i gceist agam, an gcloiseann tú mé? Sure níl Ollie fiú ag dul ann. Tá seisean ag déanamh rud eicínt eile lena rang féin. Ó, bhuel, tabharann sé sin suaimhneas intinne dhom. Cén fáth, Bernie? Ar faitíos go mbeadh muid ag bualadh craicinn i ngan fhios i lár na hoíche nó rud eicínt? Bhfuil tú cinnte nach bhfanfaidh tú le haghaidh lóin? Bhuel. Ní bheidh ann ach mé féin agus Caitríona agus mar a fheiceann tú, tá neart ann. Ah, no. Tá tú togha, sure caithfidh mé a bheith ag imeacht ar aon chaoi. Right, bhuel, céard é an rud seo a bhí tú ag iarraidh a phlé liom, mar sin? Bhuel, Dad, ní maith liom an chaoi a bhfuil daoine ag caint ort. Bíodh an diabhal acu. Dad, ní thuigim cén fáth nár dhíol tú an áit sin. Just cuimhnigh ar an brabach a d'fhéadfá a dhéanamh as. Ríona, tá mé féin agus Caitríona ag iarraidh tógáil ar an site sin. Bhuel, nach aisteach nach raibh aon suim ag Caitríona san áit sin cheana. Nach poll puití a ghlaoigh sí air, nach ea? Ní thuigim cén chaoi a d'fhéadfadh sí a hintinn a athrú mar sin. Sin í anois í. Just fág é, right? Labhróimid faoi ar ball. Ach Dad! Hi. Hi, a stór. Brón orm faoin mhoill ach bhí an tuairisc ag críochnú. Tá sé ag breathnú go hálainn. Tá mé millte ag Ríona. Thug mé cuireadh do Ríona ag an bhféasta seo ach ní fhanfaidh sí. Mór an trua é sin. Ní bheidh ann ach an bheirt againn. Bernie? Tá tú ar ais, Síle? Yeah, tá. Tá sé go deas a bheith ar ais i m'áit féin arís, ceart go leor. Tá mé cinnte go bhfuil. Ach bhfuil a fhios agat, tá muid fíorbhuíoch díot as chuile shórt a rinne tú dhúinn. Súil agam go dtuigeann tú é sin. So sin an fáth a mb'éigean duit imeacht amach as mo theach gan fiú amháin slán a fhágáil agam. B'é. Tá brón orm faoi sin. Bhuel, an ndearna mé rud eicínt ort. An ngnúsaigh mé b'fhéidir? No, ní dhearna. Céard a tharla mar sin? Tada, dúirt mé. Shíl mé go raibh an oiread aithne agat orm is go bhféadfá labhairt liom faoi rud ar bith. Céard a tharla? Breathnaigh, bhí cúpla uair a chloig saor agam mar sin shocraigh mé dul ag pacáil, sin an méid. Ní hea go raibh mé ag iarraidh a dhéanamh gan fhios. Ní cheap mé go raibh rudaí chomh dona seo eadrainn is go gcaithfeá a dhul ag inseacht bhréaga dhom. Níl mé ag inseacht bréaga. Ach anois is mé ag cuimhneamh air, bhuel, airím go dona faoin gcaoi a ndearna mé rudaí ach níl mé ag iarraidh tada a cheilt ort. Tá go maith. Mar sin an chaoi a bhfuil tú ag iarraidh rudaí a fhágáil eadrainn. Ní féidir liom tada a dhéanamh faoi. Tá Caitríona craiceáilte i ndiaidh airgid agus ní chreidim léi soicind go bhfuil aon suim aici sa nádúr ach oiread. Tá rud eicínt aisteach faoi seo. Bhuel, b'fhéidir go raibh d'athair ag insint na fírinne, gur shocraigh siad féin tógáil ann. No, sin í a rinne an cinneadh. Ach meas tú cén fáth? Nó, nó meas tú b'fhéidir go bhfuil duine éicint eile faighte aige sin le an áit sin a cheannacht? Bhuel, má tá, tá mé cinnte nach ndíolfadh sí é ar níos lú ná an méid a bhí geallta do Vince. Ní dhéanfadh sé sin ciall ar bith. Hmm, yeah, ní dhéanfadh. Ó, tá súil le Dia nach bhfuil sí sin ag iarraidh bheith ag déanamh amadán de m'athair. Níl ní ar bith mar sin ar siúl, a thaiscidh. Ach cén chaoi a bhféadfadh tusa bheith cinnte faoi sin? Nílim cinnte faoi, ar ndóighe. Ach ón méid atá feicthe agamsa, déarfainn go bhfuil Caitríona i ngrá le d'athair i ndáiríre. Ní dhéanfadh sé tada lena é a ngortú d'aon turas. Tá súil agam go bhfuil an ceart a'd. Tá. Dia dhuit. Maith dhom é muna bhfuil mórán fonn chit-chat orm. Cuma faoi sin, ní fear mór chit-chat mé. Tá mé ag iarraidh ort gar beag eile a dhéanamh dhom. Taitneoidh sé leat, nó b'fhéidir nach dtaitneodh. Ba mhaith liom go mbeadh caidreamh níos fearr idir thú féin agus Ríona. Níl baint ar bith ag Ríona le tada. Níl, ar ndóigh. Is cén fáth a bhfuil tú ag iarraidh mé seo a dhéanamh mar sin? Shílfeá go mbeadh fonn ort a bheith mór le iníon t'fhear chéile. Ní thuigim cad tá uait. Ní thuigeann tú? Nach raibh cara agat ariamh, a Chaitríona? Caitheann tú am leo. Éisteann tú lena gcuid fadhbanna, idir deacrachtaí grá agus eile. Níl sé chomh casta sin. Is cén leas a bhaineas tusa as? Nach cuma dhuit? Déan mar a deirtear leat agus gheobhaidh tú na pictiúirí ar ais, nuair a bheidh mise sásta. Ach céard a shásós thú? Díreach an rud a d'iarr mé ort. Tá fadhb éicint eile agat leis seo. Shílfeá gurb é an rud is nádúrthaí ar domhan é a iarraidh ort, agus tú pósta le athair Ríona. Chuile sheans go mbíonn tú á dhéanamh cheana féin ar mhaithe le t'fhear chéile. Agus tá's ag an saol nach bhfuil rud ar bith nach ndéanfá ar mhaithe le t'fhear chéile, a Chaitríona. Nach fíor dom é? Oh, let's go lách. An sibh ag iarraidh aon cheo? Níl, go raibh maith agat. Beimid ag dul amach ar ball. Nach aoibhinn Dia dhaoibh é. Yeah, ba cheart duit dul in éineacht linn, Tara. Oh, ní dóigh liom é, a Ríona. Sin go bhfanfaidh mé istigh anocht. Oh, come on. Ná bí leath chomh boring. Thanks, níl mé boring. Tá mé tuirseach, sin an méid. Bean óg inniúil cosúil leatsa, ba chóir go mbeifeá amuigh achan oíche. Bhíodh mise ag an aois sin. Yeah, bhuel, is duine faoi leith thusa, Anu. Tara, ní mharódh deoch amháin Tí Thaidhg thú. Agus, bhuel, beidh muid i masla agat mura dtiocfaidh tú in éineacht linn, nach mbeidh, Jim? Ó, beidh, cinnte. Tá mise i masla agat cheana féin. Shíl mé go raibh tú mór liom. Bhuel, ok, mar sin, má tá sibh chomh desperate sin le comhluadar. Meas tú cén chroí atá aige do Ríona? Níl fhios a'm. Right, sin é. Táim cuid eile. Stop, a Dhonncha. Más é do thoil é, ná habair tada fós go dtí go mbeidh fhios a'inn céard tá ar siúl aige. Agus cead a thabhairt do Ríona a chrochadh chomh maith, idir an dá linn? Ach níl fhios a'inn ab in é atá ar siúl aige. Ó tá san nach recruitáil do na Girl Guides atá sé. Foighid ort go fóilleach, sin é an méid atá mé a rá leat. Níl foighid ar bith fán t-am. Tá brón. Ah! Tá tú anseo! Tara Ní Néill, mo sheanchara Gabe Doherty. Gabe, Tara. Tara, tá sé go deas castáil leat faoi dheireadh. Faoi dheireadh? Choinnigh mé thart cúpla uair i Ros na Rún thú agus ceapaim nach dtabharfadh fear faoi deara cailín chomh breá leat. Ó, bhuel, níl fhios a'm faoi sin anois ach go raibh maith agat as ucht é a rá. Suigh isteach. So, gabhfaidh mise suas ag an mbeár mar sin. Pionta, Gabe? Tá, a Ríona, go raibh maith. Tara, rud céanna? Más eile. Na bliana seo caite, i bhfad níos airde ná i mbliana. Ó! Ó, Dia dhuit a Dhonncha, shíl mé go raibh tusa imithe abhaile. Rinne mé dearmad ar rud eicínt. Bhuel, faigh é, maith an fear. Táimid ag iarraidh iad seo a chríochnú go bhféadfaidh muid féin dhul abhaile. Ceart go leor, aontaím leat, ach má bhreathnaíonn tú ar Feabhra na bliana seo, tá sé ardaithe go mór. Caithfidh tú aontú go bhfuil sé níos, i bhfad níos fearr ná Feabhra na bliana seo caite. Bhfuil tú sásta? Slán agaibh. Ó! Slán, a Dhonncha. Tá thar a bheith sásta, a Labhráis. Goidé cogar cé hé na boicín slíoctha sin thíos atá ag déanamh iallach ar Tara? Hm? Dlíodóirín camaill is dóigh. Yeah, mar a tharlaíonn sé. Cara le Jim atá ann. Bíonn siad ag obair as láimh a chéile go minic. Ó. Anois. Maith bhean. Ó, tabharfaidh Conall síos na deochanna againn nuair a bheidh siad réidh. Right, go raibh maith agaibh. Is dóigh, is dóigh gur dlíodóir é, ar ndóigh. Aithníonn scabhtéir scabhtéir eile. Bhuel, má thagann seo faoi go rugadh thú, tá an fhírinne sin ar do chomóradh. Chonaill, d'fhéadfá an chuid eile den oíche a thógáil saor. Ní bheidh muid crógacht déarfainn. Ha? Bhfuil a fhios agat a dhéanfas tú ach buail isteach Gaillimh agus faigh pisín de do chuid féin. Níl aon leigheas ar an tochas ach é a thochas. Tá súil agam go bhfuil tú chun é sin a roinnt le Ríona. Hi, Caitríona. Go leith, ní bhfuil an ceann sin níos iontach. An ceann seo, bhfad níos deise. Go raibh maith agat Úna. Tá mé ag ceapadh nach mbacfaidh mé leis an bhfíon anocht. Cén fáth? Fáth ar bith sis. Níl na beola sin le trust. Tá siad féin an méid sin. Yeah, tá's. Ach ní mórán cainte a bhíonns idir mé féin agus Daniel ar aon chaoi. So cén diabhal atá mícheart leat? Tada. Bhfuil tú réidh? Yeah, tá mé réidh. Beidh mé ag caint ar ball leat, okay? Right. Caithfidh muid imeacht anois, tá tábla in áirithe againn le haghaidh dinnéir. Fágfaidh mé sibh le haithne níos fearr a chur ar a chéile. Bíodh oíche dheas agaibh! Slán! D'fhéadfadh muid a dhul amach le haghaidh dinnéar agus b'fhéidir ag club ina dhiaidh. Go raibh maith agat ach níl mise gléasta leis sin. Bhuel, sílim go bhfuil tú go hálainn mar tá tú ach más fearr leat athrú, nach cuma? Go raibh maith agat arís ach b'fhearr liomsa fanacht níos gaire do bhaile anocht. Tara, tá 's agam go bhfuil níos mó craic ná sin ionat. Agus cén chaoi a bhfuil fhios nó níl tú tar éis castáil liom? Tá sé ionat sna súile. An bhfuil anois? Bhuel, em, is gearr go mbeidh na súile céanna ag dúnadh mara ngabhaim mise abhaile, tá lá mór sa gcúirt agam amáireach. So, oíche mhaith Gabe, bhí sé deas castáil leat. Fan go fóill ach beidh ceann eile ar a laghad. Ah, ní bheidh anocht. Oíche éigin eile. Tá mé ag iarraidh time mhaith a 'speáint duit, Tara. Geall liom go mbainfidh tú sult as agus mara mbaine, ní chuirfidh mé isteach ort níos mó, céard déarfá? Tá go maith. Ceart, seo, breathnaigh orm David. Mbeidh mé in ann glaoch a chur ort. Goile, dúirt Tadhg liom gur chuid eile den saoire agat. Céard isteach go Gaillimh, bhfuil? Ná, níl fonn orm. Ah, can ar a chuma. Fág seo. Níl fonn orm dá mbeadh rachainn a liar, right? Bhuel, fan anseo d'amadán mar sin. Níl mise in ann an poll seo a fhágáil sách sciobtha. Fios Níl fonn orm. Ha? Tá mise agus tusa ag dul isteach Gaillimh clubáil nuair a dhúnas an áit seo anocht. Mise agus tusa. Mise agus tusa. 'Spáinfidh mise dhuit le téar ceart mná agus pórtar a dhéanamh agus mara mbeidh stuimpín de bhean ar láimh ag chaon duine againn agus muid ag dul i leaba an phósta anocht, ní lá go maidin. Ní duine gála atá tú anois, a mhac. Lá doiligh. Ah, bíonn chuile lá doiligh mar a deir tú féin. Níl mo chroí istigh ann níos mó. Ar chuir tú isteach ar an aistriú go fóill? Níor chuir, bhí mé ag iarraidh go bpléifeadh muid arís é. Mar cheap mé go raibh tú róthógtha leis mar smaoineamh. Tháinig sé aniar aduaidh orm, sin deireadh. Seo an timing is measa fá dtaobh dó. Go díreach nuair atá mé ag fáil ar aghaidh go maith le Conall arís. Agus bíonn carr réidh fá chionn lá nó dhó. Baineann sé an mhaitheas amach asam, a deirim leis. Ó, seo dhuit an carr agus slán, tá mé ar shiúl amach as do shaol arís. Tuigim. Ach creidim go bhfuil sé rómhall agamsa a bheith ag athrá mo chuid dóigheanna anois. Sé an rud is handáilte fá dtaobh de bheith handáilte ná go bhfaighidh tú obair is cuma cá háit a rachaidh tú. Bhfuil tú ag rá go dtiocfaidh tú liom? Goidé a shíleann tusa? Síleann tú go ligfinnse don rud is fearr a tharlaigh domh i mo shaol imeacht uaim cionn is go bhfuil leisce orm Ros na Rún a fhágáil? Agus ar bith nach mbeidh páirt de Ros na Rún liom nuair a bheas rún mo chléibh liom. Caith siar leis sin a Shéamais. Suas ort an staighre agus cuir smash eicínt ort ar my fear céachna mise iad sin. Nó is ar amháil anois. Tá an ceart agat a Chonradh. Pas an áit úd, imsíonn fear an chnónta má bocht. Slic siar leis sin a Shéamais my fear. Nuair a dóirtfidh mé síos an sinc ort é. Tá deifir anois orm mar tá mé féin agus Conall ag dul isteach Gaillimh ag dul a thúráil. Caithfidh mé dul suas an staighre agus smash eicínt a chur orm féin. A Thiarna nach mó go do chloigeann tá a dhath. Beidh mé cúig bomaite. Caithfidh mé a chinntiú go ndeachaigh rud inteacht ar aghaidh mar is ceart inniu. Ok. Ah, cupán caife le do thoil. Hi, Caitríona. Ó, hi, Ríona. Ní fhaca mé ansin thú. Cá bhfuil Dad? Ar eitilt thar oíche go Bleá Cliath. Ní raibh mé in ann codladh. Cén fáth, rud éicint ag cur isteach ort? No, níl. Goile, ar mhaith leat cuid de seo? Huh? Tá i bhfad an iomarca ann. Ah, no, tá tú togha. Níl muid tar éis a bheith amuigh le béilí. Go hálainn. Goile uait, suigh síos anseo in aice liom. Breathnaigh orainn. Sciorr le dhá strainséir muid, ha? Mór troid nár tharraing muid níos fearr le chéile riamh. Níl muid chomh dona sin. Bheadh sé go deas dá mbeadh muid inár gcairde. Cairde ceart, mar déarfá. Yeah, ach, bhuel, ní cheapaim gur aon cheo mícheart leis an chaoi a raibh muid. Ó, níl mé ag rá go bhfuil, ach, bhuel, tá 's agam go mbeadh Vince chomh sásta dá bhfeicfeadh sé muid ag déanamh iarracht níos fearr le chéile. Nach fíor dhom é? Yeah. Tabhair faoi le Gael Linn. Has new Oats and More cereal made oats irresistible? Number one. Do you like the crunchy toasted oat flakes? Mm. Mm. Do you like the deliciously sweet oaty bits on the oats and more flakes? Mm. Um, do you like the crisp almonds and tasty oat clusters? I'll just put you down as a yes. New Oats and More cereal. Studies show you like it. A baby's skin can easily become dry, but now Johnson's and Nature have the magical combination. With ingredients like the olive leaf, our new Soothing Naturals soothes dry skin back to its usual magical state. Thanks to Nature's touch and Johnson's know-how. Sweet is the air. Indulge your washing. New Surf with essential oils. What do you do to prevent wrinkles? Plus. Nivea Visage. Q10 Plus. Diamond. And Q10 Plus. Millions of women the world over have discovered their perfect anti-wrinkle care. Nivea Visage Q10 Plus, the world's most purchased. Tá's agat nuair a bhuaileann smaoineamh duine go bhfeiceann tú bolgán solais os a gcionn. Cad a tharlódh dá n-athrófaí an bolgán sin go dtí CFL? An mairfeadh a gcuid smaointe suas le 15 uair níos faide? An sábhálfaí airgead agus an ndéanfaí leas an chomhshaoil? Smaoiníos air sin nuair a d'athraíos mo chuid bolgán go léir go dtí CFL. Bolgáin nach n-úsáideann ach an cúigiú cuid den fhuinneamh, agus múchaim iad nuair nach mbíonn siad uaim. Anois sin smaoineamh iontach. Cén t-athrú a dhéanfaidh tusa? Cumhacht duine amháin. Éifeachtúlacht fuinnimh d'Éirinn. Switch to Sky TV. With any package free for your first month, it's easy. You can enjoy top new series, blockbuster movies, documentaries, action-packed sport and kids programs. And it's all yours with superb digital pictures and sound. And as you can choose which mixes you like, you only pay for the kind of TV you want. Plus you'll get your favorite terrestrial channels like RTE1, TV3, BBC1 and Channel 4 in our bonus mix. Order Sky TV now and get any package free for your first month with free Skybox and mini dish and hassle-free installation. Call 0818 71 60 60. Hurry, offer ends August 31st. It's always been survival of the fittest. Survive the day. Drink Yop. Íocón na ndaoine a d'fhág rian faoi leith ar an bpobal domhanda. The Russians said that I was an iron lady. They were right. Daoine ar nós Thatcher, Morrison, Kennedy agus Piaf. I want you to know tonight that we as a people will get to the promised land. Guevara, Senna, Gandhi agus King. Lean scéalta na bpearsana mór le rá ó stair an 20ú haois. Séideán Staire, chuile Dé Máirt ag cúig théis a naoi ar TG4. Tabhair faoi le Gael Linn. Breathnaíonn sé go deas. Agus daor. Fuair mé lascaine 50% don phacáiste leath lae. Tá promotion ar siúl acu. Is margadh maith é. I gcomparáid le céard? Bhuel, d'fhéadfainn é a chur ar ceal má cheapann tú nach fiú é. Ah, ní mbeadh i magadh croí. Tá sé iontach thú féin agus Ríona a fheiceáil ag tarraingt chomh maith seo le chéile. Tá's agam gur tusa is cúis leis. Bhuel, bíodh an-time agaibh. Cuimhne ormsa do mhuineál i gcáipéisí leadránacha agus tusa ar do sháimhín só i mbody wrap. Maidir leat féin ach d'athróinn áit leat. D'athróinn muis. Bhuel, triail thusa leath lae a chaitheamh in éineacht le mo chara nó go bhfeicfidh tú. Tá mé a cheapadh anois go mbeinnse in ann cur suas le rud ar bith, fiú Caitríona, dá mba rud é go raibh uair a chloig iomlán de full body massage mar chuid den mhargadh. Beidh sé go hálainn. Yeah, feicfidh muid. Bhfuil fhios a'dsa go bhfuil sí ag pleanáil a chéad outing eile cheana féin? Bhuel, más turas go spa atá i gceist agus mara bhfuil aon úlla coileáin, tiocfaidh mise i d'áit. Beidh mé ar an gcara is fearr a bhí riamh aici. Tchím go bhfuil na ladies of leisure fós ag ól tae. Bhuel, tá sé ólta le fada ag cuid againn agus lá oibre amach romhainn. Feicfidh mé sibh. Bhí brón ar Gabe inné nuair a scairt tú ar ais air. Oh yeah, bhí mé sa gcúirt nuair a ghlaoigh sé agus rinne mé dearmad ina dhiaidh sin. Bhuel, ná fág an fear bocht ag fanacht rófhada. Bhí sé an-tógtha leat an oíche cheana. Níor chuala mé tada eile uaidh inné ach Tara seo agus Tara siúd. Yeah, is deas an fear é. Slán. Tabhair luain is ea Barbara. Agus bíodh lá deas a'd, mar a deireann siad in Árainn. Ó a dheartháir, níl sí sin in ann a dóthain a Liam. Ag iarraidh do chuid airgid a bhí sí sin uilig. Ó, tá tusa ag ceapadh gurb é mo chuid airgid a mheall í, bhfuil? Ó cheapfá mar ní bhfuair an stail óg é féin tada. Bhuel, níl mé ag iarraidh a bheith maslach ort ach tá airgead agat a Shéaghdha. Agus is maith le mná airgead, go háirithe an cineál mná sin. Agus cén cineál mná iad sin anois meas tú, eh? An cineál sin gur maith leo písín spraoi agus spóirt, ab ea? Hm? Ach ar nós fearr leatsa bheith ag rith i ndiaidh do dhlíodóirín beag fuar féin, atá ag déanamh ceap magaidh dhíot faoi láthair, nach fearr? Bhuel, cé tá maslú anois, eh? Níl airgead agam, níl gnó agam, níl fiú carr agam. Cén dóigh a dtig liom dul in iomaíocht leatsa? Ah bhuel, tá buanna eile a'd, más as Dún na nGall féin thú, buanna nach mbeidh a'msa arís go brách. Ó aye, tá leoga. Tá leoga, tá leoga. Nach bhfaca mé na mná sin a bhí sa gclub, nach bhfaca mé canúil ort iad. Cén mhaith a dhéanann sin tú? Huh? Breathnaigh, ní bhfaighidh tú aon bhean má tá tú ag dul thart agus pus ort chomh fada le Ráth an Earra. Bhuel, an rud a chaithfeas mé a dhéanamh mar sin ná gáire beag a chur i mo bhéal agus léimfidh achan bhean ansin isteach mo lámha. I dtosach, caithfidh tú éirí as an ngeonaíl i ndiaidh an phiocóidín den dhlíodóirín beag rua sin agus cuma an fhir a chur ort féin mar a chuirfeadh fear. Bhfuil fhios a'dsa cad a mheallanns mná? Inseoidh mé arís duit é. Bhris ceann na gloineachaí sin. Yeah, bhuel b'fhéidir nach mbeadh sé sin tarlaithe marach go raibh an bosca sin caite thiar i gcúl an chairr ar feadh seachtain go leith. B'fhéidir nach mbeadh sé tarlaithe dá mbeadh duine eicínt níos cúramaí faoi na rudaí a chaith siad isteach sa mullach air. Agus b'fhéidir nach mbeadh sé tarlaithe ach an oiread, dá mbeadh Bernie sásta fanacht tí Mhíchíl. Ach no, chaith sí muid a tharraingt amach as, isteach sa mB&B, rud nach raibh ciall ná réasún leis. Bhí a dhóthain ag Mícheál dhúinn. Ní raibh mé ag iarraidh bheith ag cur as dhó níos mó. Bhuel, ní hin an chaoi a bhreathnaigh sé dhomsa. Bhí sé thar a bheith sásta bheith ag spraoi le Evan. Agus bhí sé an-bhuíoch dhíomsa as ucht an méid babysitteáil a bhí mé a dhéanamh dhó. Lee, b'fhéidir nár thug tusa faoi deara, ach tá aithne níos fearr a'msa ar Mhícheál. Bhí mé pósta leis tráth. Ah, b'fhéidir go b'in é fáth i ndáiríre. B'in an fáth céard? Bhuel, b'fhéidir go bhfuil dúil a'dsa i Mícheál fós, agus bhí an iomarca caitheamh ort bheith i do chónaí faoin tigh céanna leis. Jeepers, Lee! Mac ar dtús, anois Mícheál. Chaithfeadh sé go gceapann tú nach smaoiním ar rud ar bith eile ar feadh an lae ach fir. Ó, ní hin é a chor ar bith, a Bhernie. Ní sa lá a bhíonn tú ag cuimhniú orthu, ach san oíche. Is é a dúirt sé liomsa ná go raibh sé ag iarraidh teach a thógáil ar an suíomh sin. Ach ní hin an scéal a bhí cheana aige. Tá mise beagnach cinnte go b'é chuir sháigh Caitríona Lauder isteach sa scéal ar bhealach eicínt. Agus nach cuma dhuit? Ach cén fáth? Nó cén teideal atá uathu? Tá's ag chuile dhuine nach ndéanann an bhean sin rud ar bith mura bhfeiceann sí leas féin ann. Cé bhrí ach brabach a d'fhéadfadh sí a dhéanamh dá ndíolfaidís an áit sin? Éist le Caitríona, alright? Breathnaigh, is le Deaide agus Caitríona an site sin. Ní bhaineann sé leatsa céard a dhéanann siad leo beag ná mór, so fan amach as an scéal. Níl mise ach ag rá go bhfuil sé cineáilín aisteach, ok? Ní bhaineann sé liomsa, so dún do chlab mar gheall air. Tóg go réidh é, a Dhonncha, níor chóir duit bheith leath chomh cantalach faoi seo. Seo í Caitríona atá muid ag caint air. Is cad tá mícheart le Caitríona? Breathnaigh, ná bíodh tusa féin ag déanamh naoimh di. Is gearr go mbeidh tú chomh dona céanna le Dad. Breathnaigh, ní dhearna tú iarracht ariamh réiteach linn. Ó, ní dhearna. Sin an fáth go raibh mise théis an lá uilig a chaitheamh istigh ag Spáinne an chreach, nach ea? Inis dom, a Dhonncha, cén uair deireanach a chaith tú am leo, an chreach? A dh'uireasa Dad, tá ceist agam. B'fhéidir, chun tabhairt seans di go dtuigfeá cén fáth a thit Deaidí i ngrá léi an chéad lá riamh. Ar chuimhnigh tú riamh air sin, sis? Ah, no, níor chuimhnigh. Mar tá do chloigeann rófhada os do thóin féin agat. Bhuel, thig leat ar a laghad ligint ort ann, nas tóin Caitríona, ní raibh an bhí ann. Bhuel, nach mór amháin gur mate agam cosúil leatsa, tá coinneáil túil amach agam, ha? Ah, tá sé siúd meallta ar aon chaoi aici, nach bhfuil? Agus anois tá sí ag oibriú ormsa. Agus is spa treatment an chuile shórt. Meas tú beo cén chaoi ar éirigh le Donncha a mhealladh? Sad, mar ní haon amadán é. B'fhéidir go bhfuil sí níos mealltach d'fhir ná atá sí do mná. Agus céard a gceist agatsa leis sin? Ná habair liom go bhfuil tusa anois ar an taobh chomh maith, mar má tá, maróidh mé thú. Ní thig léi mise a mhealladh, mar tá mé meallta ag bean cheana féin. Bhuel, a ghasúir, tá dé ort. Ah, go hebí. Ba cheart duit a ghabháil anonn go dtí na pumpanna nuair a gheobhaidh tú chance. Dia. Tchífidh tú, buail anonn nuair a bheas faill agat. Bhuel, marcann tú thart, mo chineál de ghnoithe. Bhuel, is fiú duit é, agus a luaithe a théann tú anonn, is amhlaidh is fearr é. Tá surprise agam duit. Aww, dhein tú 99 domh, Dad. Nó le glár go léifidh sé muna ndéanaim deifre. Tchífidh mé ar ball thú. Breathnaigh air sin. Fear nár choinnigh mé siar cuid den security deposit sula mbeadh scrúdú ceart déanta agam ar an áit. Bhuel, is maith liom a fheiceáil go gceapann tú go bhfuil sé sin greannmhar, Ollie. Ach ar ndóigh cén bealach eile a mbeifeá? Nuair nach raibh sé de bhéasaí ag do thuismitheoirí fiú castáil liom le mo chuid eochraí féin a thabhairt ar ais chugam. Bernie, Níl tú labhairt mar sin le Ollie, ní raibh baint ar bith aige leis. Bhuel, níl tada sa teach a'msa chomh ansa sin. Tá mé ag dul amach is rud eicínt a fháil. Is gá mé bualadh isteach i gcafé freisin. Tá brón orm faoi sin. Tá sé as a meabhair ceart na laethanta seo. Tá, is cuma. Bíonn siad fada ar an gcaoi sin i leith aois. Bernie. Ó Bhil, Dia dhuit. Cén chaoi a bhfuil tú? Ó, tá mé ceart go leor. Bhfuil nóiméad agat, an bhfuil? Yeah, tá. Abair leat. Bhuel, em, má bhíonn Evan ag iarraidh dul suas ag an teach aon am, beidh míle fáilte roimhe. Tá mé cinnte go n-airíonn sé uaidh an spás agus an saoirse ar fad a bhí thuas ansin aige, tá 's agat féin. Tá Evan thar a bheith sásta bheith ar ais ina theach féin, bíodh 's agat. Ach cinnte, tabharfaidh mé suas cuairt air lá eicínt. Bhuel, sé atá mé ag iarraidh a rá ar aon chuma, ná go mbeidh míle fáilte romhat féin is Evan i mo theachsa i gcónaí. Go raibh maith agat. Feicfidh mé thart thú. Slán. Contae an Chláir, an airigh tú uait mé? Ó, níl 'fhios a'm. Má chastar blondie deas do mhúinteoir surfáil orm? Ha ha. Ó, níl 'fhios a'm cén fáth nach raibh muid uilig in ann dul ann le chéile. Cuimhnigh ar an gcraic a bheadh ann. Sin an rud, an craic a bheadh ann. Yeah. Bhuel, ar a laghad bhí Bernie alright faoi. Bhuel, bhí faitíos air go mbeadh muid ag sneakáil amach i lár na hoíche. I mean, hello, mí Márta fliuch muid. Bhuel, choinnigh siad te thú. Ó, Ollie, tóg go réidh é. Céard? D'fhéadfadh Bernie siúl isteach nóiméad ar bith. Chloisfeadh muid ag teacht í. Sin an rud faoin áit seo. Tá sé chomh beag. Bhí mise in ann mo chuid tuismitheoirí a chloisteáil. Oh God! Oh, fiú bheith ag smaoineamh ar seandaoine. Oh. Ach céard faoi daoine óga? Ah, cuimhin nóiméad. Bhuel, tá mise sásta leis na figiúirí seo. Dá mbeadh eagar curtha orthu, d'fhéadfaidís a dhul amach ag na baill roimh an chruinniú boird. Is maith é sin, ach níl éinne istigh agam faoi láthair len é sin a dhéanamh. Ach beidh siad réitithe amárach. 'Is nach bhféadfadh Caitríona é a dhéanamh dhuit? Ní hé jab Chaitríona é. Tá sise ag ullmhú scéal don Nuacht tráthnóna inniu. Ara labhair leis, ní thógfaidh sé an fhad sin orthu jaibín beag mar seo a dhéanamh. Bhuel, go teicniúil, níl sé de cheart agamsa iarraidh ar cheachtar acu siúd. Is jab rúnaí é sin. Bhuel, iarrfaidh mise ar Chaitríona é a dhéanamh mar ghar dhom féin go pearsanta, seachas don raidió. Caitríona! Nach tú sásta tuairisc an chisteora a réiteach le cur amach ag na baill nó bhfuil tú ró-chruógach? Bheinn fíorbhuíoch díot. Tabhair dhom é. Go raibh míle maith a't. Tá muid fíorbhuíoch díot. Agus an mbeidh am agat do thuairisc féin a chríochnú chomh maith? Beidh. Bhuel, bhuel, is iontach an bhean thú, a Chaitríona. Daniel? Ná déan sin, ó. Níl dara rogha a'm. Abair leis a shá suas ina thún. Ní fhéadfaidh mé. Bhuel, tá sé chomh maith liom féin a rá leis mar sin, nach bhfuil? No, ní dhéarfaidh tú. Cén chaoi a gceapann tú nach sceithfidh an diabhal sin orainn má thugann muid leithscéal ar bith dhó. Bheadh sé sin breá sásta díoltas a bhaint amach ar do mhuintir. Bhuel, cé chomh fada is atá tusa in ann cur suas leis an scéiméireacht seo uilig? Inis an méid sin dom. Níl 'fhios a'm. An rud is measa a d'fhéadfainnse a shamhlú ná Vince a chailleadh. Mar sin coinneoidh mé orm ag fulaingt chomh fada is atá mé in ann. Leis an carr. Leatsa. Maith agat tú. Éist, tá brón orm gur lag sé d'am do thart anall. Ó fág liom féin ag am lóin. So, Cuma 99? Sin ansin í. Agus buíochas do Dhia níor léigh sí go fóill. A carr? Sé. Tá súil agam ná beidh Liam Joker tharraingt anall anseo mé. So ní bheidh sé seo a dhíth ort mar sin? Dia dhaoibh. Cén leis a Chóilín? Tá Conall. Anois díreach fuair tú é, ba? Sé. Bhfuil a chaint caillte nó rud éicint a Chonaill? No, no, níl. So tú go dtí Spáinn? Tá an taobh istigh níos deise ná an taobh amuigh. Taispeáin di. Cuir as ar luach €20 sa tanc agam, más eile. Right. Ah, by dad. Rud éigin dó féin. Beidh sé ag iarraidh fada d'iarraidh na mbliana dhuit, beidh sé sin. Níl fhios a'm fá dtaobh de sin. No, by dad, tá's a'msa. Breathnaigh an bhean go háirithe ar iarraidh. Bhuel, níl aon dabht faoi. Ní fhaca mé an carr riamh faoin oiread sciúradh agus glanadh, ní fhaca mé sin riamh i mo shaol. Agus ag an bhaile dhéanamh. Tabharfaidh mé aníos mo cheann féin anseo amáireach. Feicfidh mé. Ó, Dhia. Eh? Chuir mé isteach barraíocht. Ah, iarraidh. Cén dochar a iarraidh? Tarlaíonn sé, tarlaíonn sé. In aon neart air. Breathnaigh, fágfaidh mé go fóill í anois. Ní éiríonn sí leat, iarraidh. Is rud eile, dtugann sí slán a chuile aistear go dtugann sí sin. Go raibh míle maith agat. Beidh mé ag caint libh. Ó, chuir mé isteach rud beag níos mó ná an scór ach éiríonn sin gnoithe. Ní in am muid ag ceiliúradh carr úr Chonaill. Go raibh maith agat, John Joe. Ach sílim anois go mbeidh ort slán a fhágáil ag Conall mar ní fheicfidh tú amárach a bhfuil sé amach. Ó? Bhuel, ar ndóigh, beidh sé chomh graitheach ag tabhairt mná den cheantar a spinneáil thimpeall inti siúd. Do bharúil? Tá mé cinnte dhó. Ná haon san áireamh, cosúil le. Ní dear tú é. Bhuel, bhí 'fhios a'm go raibh carr a dhíth ort agus chan raibh mé sin ag gabháil cineál saor. B'fhuar an peaca í a ligean ar shiúl. Chuir mé féin buille uirthi duit. Bhuel, íocfaidh mé ar ais tú an méid a chaith tú uirthi. D'íoc tú ar ais mé cheana féin. Ní fhaca mé go sásta le fada thú. Ní chreidim é. Seo an-mhaith, a Chaitríona. Go raibh míle maith agat. Súil agam gur éirigh leat do thuairisc a chríochnú in am. Yeah. Beidh sé ar líne amach ar ball. Iontach. Bhuel, féadfaidh tú iad seo a sheoladh amach ag baill an bhoird mar sin. Ehm, coinnigh ort abhaile. Beidh sé sách luath amárach. Nó an tseachtain seo chugainn fiú. Right. Go raibh maith agat. Éist liomsa, Daniel, agus éist go maith. Tá tusa ag dul deireadh a chur leis seo uilig anois. Fan amach ó Chaitríona. Agus ó Ríona, hé bith cén chroí atá di, nó dhuitse is measa a bheidh sé. Cloiseann tú mé? Dhuitse agus do Chaitríona is measa a bheidh sé, má fheiceann Vince na pictiúirí sin. Anois, sé an rud is fearr a dhéanfas tusa ná do chlab mór a choinneáil dúinte agus cuir ina luí ar do girlfriend leanacht ar aghaidh ag comhoibriú liomsa. Má dhéanann tú é sin, geallaim dhuit go dtiocfaidh an bheirt agaibhse agus Vince agus Ríona as seo slán. Ach má thriaileann tú aon rud amaideach a dhéanamh, crochfaidh mé uilig sibh. Bhfuil sé sin anois sách soiléir dhuitse? Gin agus tonic ansin le do thoil a Thaidhg. Goile cogar níor caitheadh aon tomatoes lofa ná aon bhrící isteach sna fuinneoga dheagaí caitheadh? No, níor caitheadh. Daoine go leor thart anseo ag rá gur chaill siad go leor airgid. Hm? I ngeall ar, ngeall ar Phontius Pilate? Ní bhaineann sé leo, is linne an talamh sin. Ós libh. Anois, the gin and tonic. Mo leithscéal anois ach ní raibh mé ag iarraidh cur isteach ort. Pontius Pilate. Cad é seo? Ceiliúradh beag. Chuir mé isteach ar an aistriú inniu. Go maith. Tá súil agam go bhfaigheann tú áit dheas. Bhuel, níl aon chinnteacht ann faoi sin. Éist, nach cuma. Is cuma cá rachaidh tú, beidh mise in do chuideachta. Grá mo chroí. Ach i ndáiríre, mura mbíonn tú ag iarraidh Conall a fhágáil, tuigfidh mé é sin. Tá sin ag déanamh buaireamh domh ach tá mo chinneadh déanta agam agus cibé áit a rachaidh tusa, beidh mise leat mar a bheadh do scáil ann. Wow! Bhuel, is éard a chas isteach mé anois dháiríre ná le mo bhuíochas féin go pearsanta agus buíochas an fheachtais uilig a chur in iúl daoibh mar gheall ar an seasamh breá láidir a rinne sibh in aghaidh na graib ar an talamh ansin. Ah, a Chaitríona, a stór, cén chaoi a bhfuil tú? Bhuel, tá mé ag ceapadh nach dtéann lá thart nach dtugann tú do sheacht míle buíochas go Dhia mar gheall ar an bhfear uasal maith a chuir sé i do bhealach. Bhuel, níl fhios ag aon duine ar domhan ach a'msa cé chomh fíor is atá sé sin, a Shéara. Maith a bhean thú féin. Beidh mise ag imeacht anois agus lá maith agaibh. Slán, a Shéara, go maith. Slán. An gcreideann tú é seo? Níl uainn ach cúpla leabhar ticéid a fháil agus beidh muid in ann ár raffle féin a chur ar siúl. Ah, na créatúir. Sea go raibh siad ag iarraidh meas agus a mbuíochas a spáint dhuit. Yeah, tá 's a'm. Agus tá an ceart acu. Níl duine ar bith chomh uasal leatsa in aon áit. Bhuel, tá go leor thart nach n-aontódh leat. Goilleann sé go mór orm, daoine a chloisteáil ina sciolladh ort. Is gan é tuillte chor ar bith agat. Bhuel, is cuma sa tsioc liom céard a deireanns lucht an bhiadáin. A fhad go bhfuil muid sona sásta le chéile, ha? Tá mise sona sásta. A bhuíochas sin dhuitse. Oh, for frig's sake. Tá sé ina hint. Gabe arís, ab ea? Cé eile? Oh, Tara, tá an oiread brón orm faoi sin. Cinnte, tá rud éigin nach bhfuil ceart faoi. Anuas go bhfuil sé déanamh i bhfad, i bhfad an iomarca iarracht nó rud eicínt. Níl sé breá nádúrtha cosúil le Jim. So, tá suim a'd i gConall i gcónaí mar sin, an bhfuil? Tá, is dóigh. Sad, nach bhfuil? Níl sé! Anois, coinnigh ort suas ansin a bhean is fág round eile ná tú ansin leis féin. Níl 'fhios a'm cén mhaith an seach ionas. Hi, Chonaill. Tabharfaidh tú dhá vodka is coke dhom le do thoil. Yeah, cinnte. An dtug tú ar an mbóthar fós í? Yeah, bhí mé faoina spin. Is cén chaoi a sí leat? Yeah, go maith. Bhuel, go maire tú í. Agus ná déan dearmad ar mo spionsa. Ná ní dhéanfaidh. Éist, ní miste leat an iarraidh rud inteacht leat gan iarracht ar Ríona faoi. Ní miste. Right. Bhain amach uaidh Gabe Doherty sin. Droch-article. Agus cén chaoi a bhfuil aithne agat air? Níl mé ag iarraidh mo ghiosán a sean do Ríona, yeah. Is bean álainn tú. Tá i bhfad níos mó tuillte agat ná an bómán sin. Díreach an fear a bhí uaim. Tá ceist agam ort fá mhuintir de Búrca. Is cad é sin? Tarraingíonn Ríona agus Donncha go maith le chéile ach amháin maidir le Caitríona. Bíonn Ríona ag caitheamh anuas uirthi agus bíonn Donncha an-chosantach fúithi. An bhfuil fhios agat cad chuige? Thit mise amach le muintir de Búrca nuair a chlis ar mo phósadh le deirfiúr Vince. Is mé an duine deireanach a bheadh ar an eolas faoina leithéid. Tuigim. Ach dá gclisfeadh rud ar bith bheadh súil agam go n-inseofá domh fá dtaobh dó. Cén fáth nach n-inseoinn? Dar ndóigh ní bhaineann sé liom beag ná mór. Maith go leor. Bain sult as do phizza. Tá right acu. Tá, cinnte. Ní raibh mé in ann codladh sin an méid. Tharla sé seo cúpla uair le gairid, nár tharla? Bhfuil bhfuil brú ort ag an obair nó aon cheo? Yeah, sin cuid dó. Ach i ndáiríre, tá mé ag ól i bhfad an iomarca caife le goirid. Sin is cúis leis. Hey, cén fáth nach dtéann tusa suas a chodladh agus an leaba a théamh dhom? Beidh mé suas ar nóiméad. Cinnte. Ok. Brón orm, a stór. Ní raibh mé in ann codladh ag cuimhneamh ar an aistear. Duine ar sé. No, níl, a mhalairt ar fad. Tús nua. In áit nua. Beidh sé go maith don bheirt againn. Aiféala orm gur tháinig mé ar ais go dtí an áit seo an chéad lá riamh. Beidh mé níos fearr as í a fhágáil go deo i mo dhiaidh an uair seo. Beidh an-chlár Ros na Rún ar ais libh arís Dé Luain seo chugainn, fós le theacht níos deireanaí anocht, sacar beo ag leathuair théis 7 agus tar an seachtain seo go Euromillions ag 9:45.